Ad ken-awiɣ s ttṣawra akkenni i d-iteddun ɣer rrif n temdint n Tizi Uzzu, ar tewwurt akk n temdint n Tizi Uzzu, anda, bien sûr, ussan-agi iɛeddan, ɛawden, akken teẓram, wwiɣ-awen-id ttṣawra akkagi n le portrait-nni i xedmen n Meɛtub Lwennas di la placette umi semman la placette Meɛtub Lwennas. Ɛawden-tt, axaṭer niqal ttṣwira-s tefsed complètement. Atan ɛawden-tt, akka d-tettwalim dakini, tettbin-d tecbeḥ, ɛawden-tt melmi kan. Donc, ɣef wayakini, wid i tt-iɛawden akka tettwalim-d fkan-d ttṣawra akkenni, imi tt-ɛawden dinna. Donc, tura tseggem. Ɣef wayakini, lsas n Meɛtub Lwennas tewwi-d awal ɣef wayakini, anda i d-tcekker aselway neɣ les services, service n l'APC n Tizi Uzzu akked la direction de la culture et des arts n la wilaya n Tizi Uzzu, imi tt-ɛawden i le portrait-agi n la stèle-agi-nni i ifesden s lweqt, mɛa lweqt akken xales taɛrabt. Donc, voilà, tcekker-iten-id imi xedmen ayakini ɣef udem n Meɛtub, ad t-iṛḥem Ṛebbi, akken teẓram, yettwanɣan s leɣder, s ufus n leɣder, ass n 25 juin 98, 1998. Akken teẓram, ilul diɣenni ass n 24 janvier 1956, 1956. Voilà, donc, ɛawden-as dayen n lɛali. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef temsalt-agi-nni. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. Tanemmirt.